You will be Jesus' witness to all people of what you have seen and heard. Acts 22:15. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Jesus' Witness was written by John Blase and read by Stephen Tabor. Acts chapter 22, verses 12 through 16. Paul said, "A man named Ananias came to see me. He was a devout observer of the law and highly respected by all the Jews living there. He stood beside me and said, 'Brother Saul, receive your sight.' And at that very moment, I was able to see him. Then he said, 'The God of our ancestors has chosen you to know his will and to see the Righteous One and to hear words from his mouth. You will be his witness to all people of what you have seen and heard. And now what are you waiting for? Get up, be baptized, and wash your sins away, calling on his name.'" Jesus' Witness, written by John Blase. I've heard it said, "We can't make our children believe. We can only give our children reason to believe what we believe." That's a wise observation, but how do we do it? Of all people to take parenting advice from, the Apostle Paul is seldom the first choice. It's likely that he had no children. Parents often prefer to hear from someone who's been there, done that, someone who knows about sleepless infants, the storms of puberty, and how it feels to pray for a prodigal. Yet Paul, or Saul, has something to teach us here. Saul had been on his way to persecute Christians when Christ intervened. This man fell to the ground, blinded. Soon, he was visited by Ananias, who restored his sight and explained his mission, saying in Acts 22, "The God of our ancestors has chosen you to know his will and to see the Righteous One and to hear words from his mouth. You will be his witness to all people of what you have seen and heard." Saul, later called Paul, did witness, and God gave him a quiver full of spiritual offspring. His parenting approach was to share what he'd seen and to pray. Whether parenting our own children or interacting with others, we can't make them believe. Rather, we witness with our words and lives as to what we've seen and heard, and we pray. Our God, who sent Paul to the Gentiles, sends us with the same instruction: "Witness, so they may believe." Then entrust them to our Father who loves them. Let's pray. Lord, we thank you for the gift and responsibility of raising children. Make us faithful witnesses of what we have seen and heard of you to them, trusting you with their hearts. Help us speak honestly to them and pray persistently for them, leaving the results in your hands. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What children are in your sphere of influence? How might you share your faith with them? Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek sel lemechell, e ng di mechell e a delal me a demal me a rechad el omekeroul er a ngalek a kirir el di mengedecheduch er a ngalek er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ngar er ngii a dingal el sebechel orrenges er a ngerel a delal a longedecheduch er ngii. Me a dirrek a medal a ngalek me ng meral mo ungil omes er a bek el klebesei, me a ngalek a sebechel omes er a medal a delal sel longedecheduch er ngii. Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek el mechell e a delal a mengedecheduch er ngii er a bek el klebesei el olisechakl e omekeroul er a uldesuel e omoket er a uldesuel. Sel lebo el kot el skuul a ngalek el delal a mlengedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a llemesel a ngalek a ta el rak me a edei el buil el ngar er bab a domekesiu er ngii me a rebebil er a rengalek el di mle cheloit el dimlak longedecheduch er tir a derrir er a lomekeroul er tir er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ua le bechachau tia el bdelul. Diak lodengei tekoi er a klechad. me a diak lodengei ungil me a mekngit me a kngtil a klechad. Ng okiu osisechakl er a uchelel a klengar er a ngalek er a lemechell el merael el mo klou el chad, e a ngalek a suub a kngtil me a klungiolel a klechad a lorael el mo klou el chad. A tekoi el losuub a ngalek a mo teletelel e mo kser er ngii a lorael el mo klou el chad. A remeduch el ngalek a suub a mekngit el teletelel a klechad a lengalek e mo meklou el chad el obult e mo ungil chad el mo ungil chad er a ta er a klebesei. A ngalek a mechell el bechachau a bdelul el diak lodengei ngerang er a klechad. Me a ngalek sel lemechell e a delal a longedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a kot a cheldecheduch el orrenges a ngalek el dirk ngalek el omekeroul er ngii a omoket er a llemesel a ngalek. Ongerung, a delal a ngalek a longedecheduch er a ngelekel e ng diak lodengei tekoi, e a tekingel a delal a mo teletelel a tekingel a ngelekel a lorael el mo klou el chad. Ongedei, a ungil cheldecheduch el orrenges a ngalek el dirkak bo longedecheduch a olengeseu er a rengul me a uldesuel a ngalek me ng mo chelellakl el lorael el mo klou el chad e ng diak el mesebsebek a rengul. Ongeuang, a ungil cheldecheduch el orrenges a ngalek e dirkak bo longedecheduch e a delal a di mengedecheduch er ngii a olengeseu er a ngalek, me ng di ngalek a ngalek, e oboket a uldesuel me a rengul, e mesa ungil siasing er a klechad. Me ng merael el mo klou el chad el diak a rrengel me a dektel er a seked, e diak el merur er a rechad me a diak el medakt a seked. A ngalek el bo lemekngit er ngii a mo betok a secherel, e mo betok a rrengel me a dektel er a seked. A ngalek el di cheloit el diak a ungil tekoi me a cheldecheduch el mo er ngii a lengalek a merael el mo klou el chad el medakt er a klechad e omtok er a klechad. Me ng di mo olsiuekl e blil a ringel a klechad er ngii er a klechad. Omomechell el oungalek er a remekekerei el ngalek e di mongedecheduch er a rengelekem. Klechad er tir el mo ungil, me a kser tir el mo ungil, me a uldekial a beluulechad er a uldesuir, me a rengrir el mo ungil el cherrungel a ultuil, rokui a uldesuel a ngalek, me a bdelul a ngalek, me a bedengel el rokir me a beluulechad er a ngalek a ultuil er a ungil cheldecheduch el mo er ngii a lemechell el lorael el mo klou el chad er a bek el klebesei. Research shows that hackers may already be inside your network. Ransomware, email scams, service disruptions, cyber theft. Guardian Cyber helps organizations identify hidden threats, remove hackers from their systems, and strengthen their defenses before serious damage is done. We provide cybersecurity assessments, network cleanup, ransomware recovery, digital forensics, and expert guidance tailored for Palau and the Pacific. Guardian Cyber, Palau's cybersecurity experts, ready when you need us. For more information, email guardiancyber19@gmail.com or visit guardiancyber.online. Bureau of Human Resources. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids, proposals from qualified independent certified public accountant to conduct the single audit of the Republic of Palau for fiscal years 2025, 2026, and 2027. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local government funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on August 17, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-54, Public notice, July 30, 2026 to August 16, 2026. Bidding period, August 17, 2026 to August 31, 2026. Proposals opening, September 1st, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact the BHR by calling 680-767-2415 or 1126 or emailing hr@palaugov.org. Notice on land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, Cadastral Lot 149R25 and 149R23. Notice is hereby given that Ngeuidel Clan, represented by Willard Smau and Talobad Les Roberts, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a deed of transfer of such land from Ngeuidel Clan, represented by Willard Smau and Talobad Les Roberts, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than September 11, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngar er a Teliu er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot er ngii a 149R25 me a 149R23. A subed a mo er a buai el kmo a Ngeuidel Clan, represented by Willard Smau me a Talobad Les Roberts, a mla rullii a ongtir me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a September 11, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Tokubets el subed er a taor er a beluu er Oreor. A rengar er a Meketii me a rubekul Kldeu er a blai er a klobak a oltobed er tia el subed el mo er a buai er a beluu er Oreor el kmo ng ultuil er a bkais chemrungel el secherel a ngar er bab e kuoll el rubak, Ngiraikelau Francisco Gibbons, e a beluu er Oreor a mo er a eungel a taor el mo ochotii a omengull el mo er ngka el rubak me a telungalek er ngii. Tia el taor a omuchel er a kot el ureor el July 27, 2026, el mo August 14, 2026. Me a le uaisei e ng mo mekull el diak a cherrodech er a beluu, me a diak a ultutelel el omerael er a ikrel a sueleb er a klebesei el mo 5 el klok er a tutau, 12 midnight to 5 a.m. A chad me a lechub e te rechad el diak lotireklii tia el llechul a taor a mo obals el oltirakl a siukang. A rubekul Oreor a olengit er a ungil klaingeseu er a rechad el rokui, me bo dedak e dochotii a omengull, omelengmes, kltarreng, me a ungil klechibelau er kid, me a beluad, lolemolem el budech e selbechakl. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui, me a beluu er Oreor. Signed, Ibedul Alexander Merep. Kedeb el subed er a kodall me a kemeldiil. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Itpik James Ngirachedeng, Delegate Neis Soalablai, me a Ngiraulau Clement Kasuma, el mesubed er a rebek el chedemam, me a rekim kauchad er a kebliil, telungalek, er a secherel me a kemeldilel a Inocencio Kasuma, el mlo smecher er se er a ongeua el ureor, er a elolem el kebesengil ongeai el buil, Thursday, August 6, 2026, e mo terkeklel mo tuobed er a August 21, 2026, el Friday. Tiang a kemeldiil me a cheldecheduch er a osisiu el sils. Me a le uaisei, e kom di mo medengei, e mengiil er a kemanget e kom makai el subed el mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Itpik James Ngirachedeng. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m. or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. She speaks for the president. I'm Lisa Brady, Fox News. But not for much longer, as one of the president's most trusted aides prepares to leave the administration. Karoline Leavitt, the youngest person to ever serve as White House press secretary, will step down at the end of the month. President Trump announced the move on social media, saying Leavitt will depart her role to spend time with her young family, adding Leavitt will be one of his top outside advisors and an influential voice within the Republican Party. Leavitt recently returned to the White House following the birth of her second child in May. She served as a press aide during President Trump's first term and was a top spokesperson for the president's 2024 campaign. Fox's Jared Halpern at the White House. In her own statement, Leavitt calls the decision bittersweet, writing she feels in her heart she can't be the best mom her two young children deserve while devoting the constant time, energy, and attention required of the White House press secretary. We are still learning more about a decoy Air Force One flight last month. We have a couple big new pieces of information to help us put this puzzle together. They are coming to us from a senior administration official. First, Scott Bessent and Marco Rubio, the fourth and fifth in the presidential line of succession, were still on board this decoy Air Force One after President Trump made the switch of the planes, and they knew that President Trump was getting off the plane, so it wasn't a surprise to them. We're also told that the decoy Air Force One was flanked for the ride to the UK by fighter jets. Fox's Peter Doocy at the White House. The Washington Post has reported the decoy flight followed threats from Iran. Just getting word of a deadly helicopter crash in Texas. An Apache helicopter, possibly from Fort Hood. The Bell County Sheriff's Office says two people were killed, believed to be military members. That helicopter crashed into a field, also touching off a wildfire and prompting evacuations. America is listening to Fox News. The dust still settling from some closely watched primaries, including in Minnesota, where progressive Lieutenant Governor Peggy Flanagan beat Congresswoman Angie Craig by 20 points to be the Democratic nominee for U.S. Senate. This is a Midwest state, and not only did Democratic primary voters reject Craig's arguments that Flanagan's progressive policies would be too extreme to win in the general election, they overwhelmingly embraced this leftward shift for the party. Fox's Garrett Tenney in Minneapolis. The Republican winner, Michelle Tafoya, tells Fox News. We've had a crisis of leadership under Tim Walz and Peggy Flanagan, and now it's time for Minnesotans to stand up and say, "You know what? We're not gonna reward this kind of failure with a promotion to the U.S. Senate." In Wisconsin, David Crowley, now the Democratic nominee for governor, already getting questions about data centers. We have to focus on making sure that we have accountability with these data centers. They have to pay their own way. They need to pay for their own infrastructure, and they need to bring their own new clean energy. He's facing Trump-backed Congressman Tom Tiffany this fall. Mixed reactions to plans for an artificial intelligence data center project in Oakland, California. Real estate firm Baring Companies revealing plans to convert a supercomputer facility in Oakland into a 20,000 square foot AI data center. My red flags go up just because I know that all around the US data centers are going up without the knowledge of the citizens who live nearby those data centers. Alex speaking with Fox's KTVU News in the Bay Area. Any business to bring more jobs and revenue, why not? Laverian, another Oakland resident. AI data centers have sparked concerns over the use of electricity, water, and the impact on the environment. In a statement, Barron Companies says the project means real jobs, new residents living downtown, and a level of energy and investment in the city that we think Oakland has been missing. Fox's Christian Goodwin. The developer has not yet outlined a timeline for that project. I'm Lisa Brady. This is Fox News.